Tapi jalan raya nyan Abu Kuta rot nyan cit neujak. Ha? Jadi tu pih ya halal. Boceh le that péng ka bak YouTube jih. Ya. Ha, macam-macam ureueng nyoe kai peusapat péng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Hana lôn tupat le. Di lôn buka-buka kitab, hana nyang meutuléh babu YouTube. Nyang na meutuléh tu ka jeuet taseutôt, bermula ini itu bab pada menyatakan YouTube. Óh lheueh nyan lôn neuk mita nyang mendekati keu bai' jual beli atau mendekati keu ijarah. Hana lôn turot mita. Pakon? Karena YouTube nyoe hana gét lôn mengerti. Pakiban nyang dikatakan YouTube, sedangkan dalam kaidah geukheun al-hukmu ala syai'i far'un an tasawwurih. Untuk mensebutkan hukum ateueh sesuatu, itu bahagian daripada tamengerti dilée, peue binatang YouTube nyan. Nyan, padub boh gatéh YouTube nyan. Ya, kiban su YouTube nyan. Nyan baru tatuoh peuseubot huköm keu YouTube. Namun meunan, na lôn cici tanyong-tanyong bak ngon-ngon. Na nyang ngon geubuka kaidah di gobnyan, "Ma haruma fi'luhu, haruma ujratuhu." Peue nyang hareuem tapeubuet, hareuem tacok upah. Meunyoe YouTube nyoe hareuem tapeubuet, hareuem tacok upah. Meunyoe YouTube nyoe dari nyang hana hareuem tapeubuet, hana hareuem tacok upah. Meunyoe konten nyang ta-upload lam akun YouTube geutanyoe ata haleue, haleue tacok upah. Meunyoe konten nyang ta-upload lam akun YouTube geutanyoe ata hareuem, hareuem tacok upah. Ya, karena pada dasar jih menggunakan media sosial itu zatinya halal. Boleh. Dumpeue sarana sagai nyoe, tergantung penggunaan geutanyoe ho tapakai. Oh, Abah, na iklan bak YouTube nyan, bahkan óh watée ka na iklan, barô mupéng teuh di YouTuber nyan. Meunyoe gohlom na iklan, gohlom na péng. Nyan, lôn ajukan pertanyaan nyan bak ngon. Neujaweueb, nyan tabé kon kasa. Jadi nyang tabé geupeumeu'ah, yughtafaru fit tawabi'i, geupeumeu'ah bak tawabi', peue nyang hana geupeumeu'ah bak maqasid, ma la yughtafaru fil maqasid. Nyan tabé, bahkan barang nyang hana pat tahindari lé geutanyoe, nyan perjanjian kerja sama antara pihak YouTube dengan pihak perusahaan iklan. Ya, ban jadi, peue atra nyang na teuganjal dalam ulée lôn, keu hanjeuet YouTube nyan mandum ék geubantahkan. Ha, sehingga di gobnyan tetap berkesimpulan bahwa penghasilan YouTube itu halal. Nyan, di ulôn tuan lôn kalon. Na hadis Nabi saboh, "Al-halalu bayyin, wal haramu bayyin, wa ma bainahuma syubhatun. Faman hama haulal hima yusyaku ay yaqa'a fih." Nyang halal ka nyata dan jelas, ka trang. Nyang hareuem juga demikian, trang dan jelas. Sedangkan nyang na di antara keduanya, antara haleue dan hareuem, itu syubhat, barang tidak jelas, barang samar, barang nyang seupôt han deuh takalon. Soe nyang meu'en di Mineh Mon, neuibarat lé Rasulullah, soe nyang meu'en di Bineh Mon, teumakot teuh keu rhot lam mon, peugah. Soe nyang meu'en di binéh tanoh hareuem? Man hama haulal hima, tanoh hareuem. Ha, bak-bak binéh tanoh hareuem. Mana ka tiga lôn lé, pih peue tanoh hareuem, peue mon, ya. Ya, ban geutakot rhot lam tanoh hareuem nyan ataupun rhot lam mon lah. Ya, antara dua, ya. Nyang keumeunan sang nyang na lôn teumeung di lôn. Nyan, uroe jéh na BMA, teungoh-teungoh beuet di Simpang Ulim. Na BMA, tapi lôn rasa han akan menjurus lagée menjurus BMA. Tapi arab-arab na keumiripan cit bacut. Na sidroe ureuëng geutanyong bak almarhum Abu di Bireuen, "Na boleh keu BMA, Abu?" Serta geujelaskan bagaimana bentuk daripada BMA nyan. Peuduek péng 2 juta, lam 6 buleuen ibi Honda saboh seuharga 10 juta keu geutanyoe. Neujaweueb lé Abu di Bireuen watée nyan, "Jeuet, hana rata eu keu salah, tapi neuingat, buet nyan meupaloe ujong." Nyan ban neukheun. Cuma di YouTube nyoe hom aléh meupaloe ujong, ujong akhirat nyoe, kon ujong donya hom. Ya, nyoe ujong donya bak lahé taeu, han meupaloe. Na si boceh le that péng ka bak YouTube jih. Ya, macam-macam ureuëng nyoe kai peusapat péng. Ya, bak YouTube le. Ustaz Abdul Samad di gobnyan per bulannya 400 juta ka ipeugah jinoe. Memang le penghasilan-penghasilan dari YouTube nyan. Ya, meunan. Nan abah rasa sagai. Memang hana ileumèe. Sebenarnya ata nyoe kon ata patut. Man, alhamdulillah, na Abu. Kan patanya. Di barang hadisah masalah baru, kon masalah na lam kitab ya, Abah bunoe. Nyan, nan Abah, terima kasih. Terima kasih kepada Abah Sarah Tubé. Nampaknya dari Abi Lukbani ingin menyampaikan juga. Hana lé. Maka dengan hal nyoe, meunyoe mengingat memandang kepada kaidah yang disampaikan oleh Abah, setiap buet nyang buet nyan hareuem, maka hareuem cok ongkoh. Meunyoe setiap buet bak buet nyan haleue, maka haleue cok ongkoh. Maka sang-sang dalam pandangan apabila ureuëng kelola YouTube nyan nyang geu-upload beuet, dakwah, maka dengan beuet dan dakwah akan terarah ureuëng kepada agama nyang gét, kemungkinan, tapi kesimpulan bak Abu, maka mungkin nyan sang-sang gét. Kemudian pula apabila nyang upload dalam nyan ata nyang hana gét terbawa ureuëng kepada ceumeucue, mungkin nyan akan hana gét pula. Maka dalam hal nyoe, kesimpulan geutanyoe lakée daripada Abunda. Kepada Abu kamoe persilakan. Terima kasih. Nyan nyang ka tadeungoe masalah nyan. Nyan bak jalan raya nyan, meunyoe teukeudi udeb Abu Jahal, Abu Jahal mantong geujak. Ha, geujak peurampok jak jalan raya cit. Ya. Tapi jalan raya nyan Abu Kuta nyan cit neujak. Ha? Jadi, tu pih, nyan hana neupeugah nyoe kali jak Cina, bèk lé tajak geutanyoe. Tu Abu Kuta jalan nyan cit. Kadang cit mantong nyan lom ék. Ya, kurnia di awaknyan tanyoe, tanyoe pih nyan. Ya, meunyoe inoe ka le pribadi, meunyoe awai ka nyoe meunan. Meunyoe meunan, nyang takeubah lé geutanyoe, nyoe MZ jameun. Pakriban tadeungoe jinoe jeuet keu naseuhat mantong? Peue di masa geupeugah jeuet keu naseuhat? Hadis nyang neukheun, asoe kitab nyang neukheun lé MZ, tinggai jih lam jinoe. Ilôn hana lôn teungoh kheun jih, hana lôn kheun, neukhem droe nyan teuk. Wah butôt, wah keu. Nak hana, bèk neukhem, ilôn hana roh lôn kheun. Jadi, meunyoe tadeungoe MZ peugah haba lam nyan jinoe, jeuet keu naseuhat? Jeuet. Ya, meunyoe meunan nyan keuh istilah jalan raya. Soe nyang jak? Pancuri pih jak rot nan, peurampok jak rot nan, Abu Kuta pih rot nan jak. Ya, lagèe saboh peudeueng. Meunyoe prang jameun pakèk peudeueng. Ya. Ngon sie leumo teupat tasalah. Sidroe ureuëng gasah peudeueng. Ngon cang geuék rumoh gob. Meunyoe jaga po nyang ngon peudeueng nyan geutak reuncana. Jadi, bak peugét peudeueng nyan, nyan kana punya niet. Ha, meunyoe meunan peudeueng geutanyoe jeuet, peudeueng geutanyoe, moh jinoe lam buteut nyan jikeubah, buteut. Jikeubah ureuëng teunak ulama. Ha? Di meulatang, jitreun manok lam keureupôh. Meuni manok agam, nyan mandum manok inong dara barô jih. Di manok inong, bandum manok agam lam linto jih. Takalon bak jalan, di bui agam, di leumo agam, nyan diéh meusiseu takalon dak lam sawét nyan. Saban agam ngon inong. Takalon meunyoe tajak u daerah na bui, bui agam meunan, bui inong meunan. Di bui agam nyoe linto jih di jeuem nyoe. Jikeubah di jih teuk ka zaén linto. Di bui inong pih meunan. Di bui agam, jinoe dara barô, jeuem nyoe, bui nyoe. Keudeh. Teuma meunyoe nyan jinoe lagée buet beulatang jikeubah lam buteut nyan. Nah, haleue takalon, igob ngon reuloh agama jikeubah nyan tu. Haleue talonton, nyan keuh igob tujuan ngon prang geutanyoe, nyan ka atra nyan. Meunyoe atra nyan peuék, meunyoe geutanyoe turot peuék, nyan geutanyoe ureuëng cacah agama cit. Hah? Jinoe igob muprang nyan meunan. Awak muprang jinoe jipeuleueh nyan YouTube-YouTube nyan keu geutanyoe nyang mangat geurusak generasi geutanyoe. Teupatéh jih haleue, péng jiteumeung jih, agama geutanyoe rusak. Jeuet nyang gét, nyoe tapeugah bak sifat aneuëk muda, aneuëk miet, dak jeuet bék geupék, bék geujok HP model. Nyan jinoe, aneuëk teuh tajok dayah, beubék yaki beuet, jok HP model. Keujeuet, neugon trok bak dayah, meunyoe aneuëk miet ubit hana bi HP dilée. Ya. Jadi, meunyoe meunan, peue nyang tapasoe? Igob pasoe nyan YouTube nyan, ngon reuloh agama geutanyoe. Beulagée adat binatang nyang galak jih. Ya, ahli mantong. Keujeuet, ibarat lôn jalan raya. Meunyoe nyoe tapasoe, atra MZ jameun, Ustaz Abdul Samad, terus kira dak cocok lagée atra Abu Lintang jameun. Kan cukup lagak-lagak dum nyang hana tapasoe deungon nyan. Nyoe roh takeubah jinoe, kan cukup berharga. Ya, jadi meunyoe meunan, nyan keuh surah ibarat jalan raya. Meunyoe geupasoe atra nyang gét, tadeungoe atra MZ, jeuet keu naseuhat. Tadeungoe atra ureuëng-ureuëng nyoe, atra Ustaz Abdul Samad, jeuet keu naseuhat. Teupatéh salah. Takalon nyang gamba nyang atra purno-purno dum. Hah? Ikeubah lé gob jisak nyoe, ngon reuloh generasi geutanyoe. Mangat reuloh geutanyoe ureuëng agama nyang na di Aceh nyoe, ipeuleueh atra nyan. Iya, bék tacok atra nyan. Meunyoe tacok atra nyan, nyang keuh meunan. Meunyoe roh geutanyoe jeuet keu agen atra nyan, nyan hareuem pajak. Hah? Meunyoe roh tapasoe atra hana gét, nyan hareuem tapajoh cit. Terima kasih. Ya, kasih. Terima kasih kepada Abunda. Kesimpulan yang disampaikan oleh Abunda bahwa YouTube nyan merupakan fasilitas. Fasilitas nyan meunurot geutanyoe manfaatkan fasilitas. Fasilitas meunyoe tapasoe keunan, fasilitas nyang geutanyoe akan tapeubloe nyan barang nyan nyang tapasoe barang hana gét, ilop lé gob ibayeue keu geutanyoe, maka hasil nyan hana gét. Ataupun di gob ipasoe ata hana gét, ipasoe ata teunak ulama. Ha, tabuka lé geutanyoe. Óh watée tabuka lé geutanyoe, beurarti lé geutanyoe ka tabloe ata gob. Meunyoe meunan, pasoe ata hana gét, hasil hana gét, lop ata gob pasoe ata hana gét, maka geutanyoe tabloe barang hana gét. Maka, karena nyan merupakan fasilitas, fasilitas meunurot tamanfaatkan. Apabila nyan tamanfaatkan keupada gét, maka nyan gét. Apabila ata nyan tafasilitasi keupada ata hana gét, maka nyan keusimpulan juga hana gét. Maka dengan hasilnya, selesainya penyampaian uraian yang terakhir ini, maka selesailah silaturahmi Kon muzakarah. Ha? Silaturahmi para alumni, khususnya alumni Bustanul Huda Paya Pasi dengan masyarakat, khususnya Gampông Bukét Makmu, dan meunan cit dengan para jamaah majelis taklim, baik di sosial, Blanggeum dan sebagainya.